İlkbahar, sonbahar. İlkbahar, kar yağacak sonbaharı demektir. İlkbaharda üzerimizi sıkı giyiniriz. Çünkü çok soğuktur havalar o zaman. İlkbahar, son kış gelir. İlkbahar böyle güzel demek, çiçekler çıkar. İlkbahar. Kış bitince ilkbahar gelir. Her yer yemyeşil olur. Yağmur yağar, çiçekler açar. Dışarısı mis gibi kokar. Kuşlar cik cik diye öter. Dünya sanki uykudan uyanır. Yağmurla abdest alır.